ya que estoy acá en un nuevo video. Como ven, estoy acá acostado en mi pieza. Y sí, este video se va a tratar de Fidget Spinner. Se va a tratar de, como ven, este spinner no gira lo que tendría que girar realmente como un spinner de verdad. Entonces vamos a ver qué se tiene que hacer para que gire mejor. Bueno, lo que vamos a necesitar es una tacita pequeña o grande, pero mejor pequeña, alcohol y nuestra Fidget Spinner. Bueno, principalmente lo que van a necesitar es esas tres cositas y, como van a ver ahora, van a sacar las tapitas de su spinner y sacar el rulemán del medio. Ustedes no van a ver la mugre que tiene porque son muy diminutas las cosas. Entonces vamos a comenzar con lo que sería nuestra nueva. Bueno, ya tenemos otras cosas como el rulemán del medio y el alcohol. Vamos a empezar con el video. Bueno, principalmente es el rulemán. Vamos a dejarlo en un lugar, en un costadito, y el alcohol lo vamos a ir echando en el recipiente. Lo necesario como para que tape el rulemán. Ahora vamos a echar el rulemán en el recipiente. ¿Se nota? Bueno, ahí adentro está el rulemán y vamos a esperar unos 2 minutos mientras escuchamos esta canción. Ya pasados los 2 minutos o poco, se van a fijar su rulemán. ¿Sí? Si quieren lo pueden ir batiendo así con el dedo o una cucharita, algo. Así se va saliendo toda la mugre. La cámara no alcanza a ver toda la mugrecita que salió del spinner, del rulemán, pero salió mucha mugre. Como ven, ahora vamos a ver cómo fue esto. Bueno, voy a sacar el rulemán. Acá lo tengo. Ni siquiera lo tienen que sacar, Lo dejo a un lado. Agarro el spinner. Le pongo el rulemán en el medio. Y vamos a ponerle las tapitas. Ustedes se acuerdan que al principio no duraba casi nada, directamente nada, y ahora miren esto. Sigue. Me impresionó mucho. Bueno, ya lo paro porque no vamos a estar todo el tiempo esperando a que esto frene. Pero por lo que vieron, dura más de lo esperado. Bueno chicos, nos vemos en el próximo video. Chao.
Y si veo unos, no sé, para mí es poco, pero como tengo muy pocos suscriptores, unos 20 me gustas, además de que tengo 6 suscriptores. No, si veo 6 me gustas, hago otro video sobre Fidget Spinner. Nos vemos.